aiga ninde nabagaka babere ntaite gwansira mugaka oyo kuna Frederick Onchonga tebyanga abantu bami morogobe ngiya naende tigangina ni Nyasaye ng'ambuya mono atoire litukeri na atoire chinse jinaita ikeji kunyara gotoka 60 seni eke kiandisi TV erio tunyara goikera amasabiki yaito na abaminto abataranya gotoigwa eria na abande bagotoigwa lakini batanya gotorora bono Nyasaye rosiri bagari yari gotorora litanga ni ntabate bibiri gotonkwanire igando ka Frederick Onchonga amaene na bongoro ka Frederick Onchonga Nyamongo na marietane na romba akabakire umunyangero ngoro yesimba aya mange ngoro yesimba ndiro ngocha ndonte ndio munyangero ngocha ndebina ngayora yarusete ngayora kurwa ngoro yesimba ugondu weta sakrunga West Mugirango Bogirango ya Rugoro asa kurunga Engoto village ali Engoto bando kimubebekaine angari kinyurukino tige Engoto na kinende bando kibaranga to bebekaina bagetutu ba West Kitutu ndo mu bagonya mira na Kisi county ogo tuma bantu batatu osowe gwatata kwa bono abunka bia mono tata naye akigoro ku isimbe ndo chinga na bobete Ismail yango kidogo tibiga ya bantu bakoligeti baka America chisi kyoto aunsi bito korrekana bantu bamito bakoligeti tima itinga obete gose nogogete ya ngogete mono yes ngono kogoka mono na inde no mogoko guikaga na ikwarule kurwa na inche no na gure asoyo mito kurwa ali ogango nsa ndo wato gangire Nyamira no gangende nerera ngonere mate abu asingote Engoto no mubaga obuge tutu na bugira kweli mwe mapratas because ndo chino murugitanga umwanchu muligeri umwanchu mategereri ole kali utuligereti ase TV yito murubi tutugwati mangana mangu murubi tukuru kuno motoero ugojike buga mbugu geko irano bakemitugi wono olinde ke mbuga mbugu ngebazokurusinchira tutaragenda mangana mange igaturanda samasabo tumusi komonene tumana ko ende murubi tunchonga tusubira masabo makasepike omojenu Nyasaye tato yori iguru twakubagine twakoiro bonene biya mono aye Nyasaye watongete na boigo gatonga na byonse birao na kubwa mono ugatunga mwanya bantaso mugweka no monene murubulio igorenge mwanya bantakora yaramaya ekiagara igoro muyogo kora yaramaya tigerire Nyasaye watrose ribagali yatwa ikirase studio yaito Nyasaye ilikuwa nyarte korosia nginyar koba elinde Nyasaye ekora mangana yokurandi inchiri yao wana Nyasaye gotogo cha kumurubulio oyo minto shemu Nyasaye namubikira samagokao na bonsi abara machine Nyasaye se studio yega na bare tensio burendi bwao eri Nyasaye baraye moikomo jeno nyara gototanga na sikireke moto jokora aya tura kwane Nyasaye aba maronge yo gosenia na kubwene chinkoro ekiagara Nyasaye matera tuwate na yokurani inchiri yao igo Nyasaye tugonje kwa gokoreke gwetera sidi Yesu Kristo motoria na sabira amen mwanchu muligeri ikartwa iro manene Nyasaye bodene bwae one mirango nigeko igoka nigo chinkoro chigo ka tokwenda sambamba tutaragenda anos mugako na bwate story ntambiza ntaite kura wakero gotera kwayo komo gokuru kunga tama no gotera terete nkakina alengo mwana moke tama ngama kuno gotera terete kuru kuya kwa kambikiro moki na inchi nkaswasa hotel kana alengo mwana musini na gona tama yo minto tama ne na kaigure gotera kutia koretere tama tokuirana mana ko gotena mangana kibagwata yaramaya kuno gotera kujugocha kurase TV ya DC kuna tama hoteli na Wema Brothers oyura kuba tebere Wema Brothers singa kibale mangana mangetu wati yaturale hoteli kutama Una manera, va a ir a montar y mono.
tarasekwa bamura balero babeira batayimana bamura balero babeira batayimana bengaire bunazele yabo bengaire bunazele yabo tamawangame amabera tarasekwa tamawangame amabera tarasekwa Wangame amabera tarasekwa kalakabarera babeira batindimono kalakabarera babeira batindimono bengaire bunabayitire sabo bengaire bunabayitire sabo tamawangame amabera tarasekwa tamawangame amabera tarasekwa Tegere na gote nanta ite ko chutiri asa matera ali babete bagotera matera na mange babete bagotera gaiga lakini na gote nanta ite ko chutiri asinni unko genda mana ko ya ka karatu news ya ile jinsi komi nyeite ne baka sak na moja aina ra matera bo mwema prata si babete bagotera ayande ni gabe krichibicha ayane mbrabe kachibicha onchoma Yes. Ndoche tuli moke mono kogera karna renge 1980s na kaigure Mwema Brothers ngango mugano Mwema Brothers ngana kiurenge Mwema Brothers ninki mwalenga ba muraba mino gose ngakimwarenge ngakie kwaya yansete biabono muralia Mwema Brothers yere yaba mura muisakata yoime titanga ni domenga Brothers ni yego regorwa Mwema Brothers. Yes. Igebuatete chikazini na abana ase kinyorukeria kiengoto otwarenge korwa se chikanisa ao barenga wa Church of God. Yes. Barenga roro wa PH. Barenga roro abaruthran. Na ende nona baisidi mba joineti. Lakini nda bande bagacha bamaka nyoti abantu nabange ba joineti ko jamagega kyara nja chore tenga ndini ki
neringa mbwanje toko swa sekiombe naende no korobu Kristo boronge utabwati bokora ikyo na giki arenge egente getangani kose objective ndangani kwa ko bori kwa karo tebanga no utagitwa join Mwema Brothers so abantu mba join iti igoteri ya Brothers boka ngabantu bamwa babigori boka lakini yabwate abantu ao korua singa jitu muna datebe ntwarenga bamura batatu my brothers mbaro babere abanene na inje nichomoke na nena poindego nichomoka sinka mbarenga se kwa yiyo na kuru mujone mbarengo na kuru mujone mbarengo osebo stiri mbakole thaki baro aba ase kwa ya Mwema Brothers tu asiriri nende bantu batari bake na kina batebeti gari karana ikiyaitanga ngoja koleta ndi Mwema Brothers lakini nyigwete na abantu bali basirire ase kwa ya ino ye abantu barenga mwarenge ekero toko ye jaga otwa jagete twarenga abantu 10 na abandi bakamenda twabeta baka 15 abandi bakatiga lakini abandi bakakoraki bakababa gusira buna bono our first solist yo katugire yita igaro kuru kunyaleru nero mutangani gusira pole alafu korwaroro agaja kabwati yo kuru kujonathan nera agaja gasira pole korwaroro nendo yo katugire solo gito kuru ko John nera agaja gakoraki agasira korwaroro mwana kwa yerta akabwira gine ane ngomoteli uri kuru kwa wata nera agasira eyine abantu bali baragotera Mwema Brothers abana abantu baragotera Mwema Brothers ngokode basirire gotia siriro korwaroro mwemo manyene ojono ekwaye kuru kwa Mwema Brothers karatiga Mwema Brothers no muntu karukiru elieta ntwa bwado muna kwa yo muri kuru kumwema so lakini imbate ringa na kiriete rijete na bontegete otara chagabo ntegete ekwaye ino etararu ku Mwema Brothers yes ngakiyale mwaka kimwa yansete na endeliete ri Mwema Brothers na kirijete because watebena naro kuru ku Mwema Brothers yosirete kuru kumwema nika mwema mukamana koja kubeka Mwema Brothers ndi mwaste kwaye ekwaye twajagete 1984 yes na bondo chena 1984 85 86 na nakaigura matera ina bakingo tebabo ntwa bwate baruani na bate bianga chikanisa ao ntwa bate baroni ba PH ntwa bate baroni ba COG ntwa bate baroni ba Lutheran so tukachaka kuligia ngandi etaki tokoroke kwaye okay ase abarwani aba bakorana upinganizi nere yabeta orokati mugaza kuligia eta mukuru kwa because kwa na mokwanza monyoroke na engoto okorana ngoko ngusana ngole kwa lenge gati mugaza kuligia eta gose mwanze ko ikaranza kuligia eta no kyombe kende jonse yo jaga ngoli kereri eta idia boge gote bangati gatoruko yes bono ntwa teme to kuligia ngandi etaki tokara chakira engoto ina teba engoto na wateba bono engoto ye kamna gotoka igere engoto Church of God na abantu bali bande mbaro bali PH na bande bali Luthra igo bachire goteba ni kwa yene bono ikamna go banga ikwaye irende ndo cha banda abengo to go baira ba PH na Luthra ne bakabano kwa babo bono upinga bisi gakara igaje mna wate bando jino manye tamanga upinga bisi go bere sana igacha ekere ya chabo igacha kutusumbua tukatebeli tiringa kitokoliroka tukachaka kulie lieta totebenga toro otokoteba engoto gango Lutheran kiango twaligete malieta katiabu akanya gusinya kero monto te ona te igobone tekoba gatekoba omwerio oyo nabatebi Mwema igarenge director ya youth as a Church of God Kenya bona karang akatoira se western tukagenda western ya sekwende ya ringi chakaro kirudi na western religion Kakamega bono akatwagendo tukaba tukurangirunga Mwema and Brothers karatiga ekero mwagenda kurwaiga munengoto mukuna kuligiria ta mutaranyora aria se ndugwe ya ekare ya sirire kuruku Mwema yes rani rende barabaka barangirina Mwema Brothers bono gutwagenda nere rani bamurabamu abo bamurabamu abo ekoro nabasaje boka bali yes bono gutro ikwaya na Mwema denga Mwema and the Brothers come forward twagenda tuate kare nero manyire Mwema and Brothers bano bakaja baka ojo kwa bono denga Mwema Brothers bono
Mukaba Mwema Brothers. Bonekero twakorire kambi eyo twakorete kambi eyo twabera tare wiki ngima katukwira na bono tukamyoja kubora ni bono njira tutarekaga no tukubora ni aki eliete limwaro je twajaga kurukua bantu bali ntwa badebetinga Mwema lakini bono na kimoroje tete ngabono tukatolire kiromo ndatena ndia tukabora ayo murudura ni bwana mbari uji watenga mwabire bamura banyamongo gera mwema no yonyamongole mwema no yonyamongo njonga no yonyamongo nje na the late my brother Nyaberi no yonyamongo muri ko chukorokure ninga abanyamongo mwabire bate no bono kendi yose kira kwanu na kekyo bati bakwane lakini elieta bono mwema so kuruelio no tu abatwarite elieta bono dokoroke kwa yito Mwema Brothers. That's how it's so Mwema Brothers iganza gwaka matera ayo Mwema Brothers gacha nga yo jite konyo rumu murondo je no mokakere goso no bosibu akoragira buya tata yikwa jite yikwa nkyo ko bugia se kwa ya Mwema Brothers nje no bugia esoro nayo gwake sore egite esoro ko buginde ne iri timwe kerero ko buginde no watera ngaibona yo gotera ni ukyo gotera because baswati mbayari lakini abongo wabantu bakwengereje ari bagande na baswati abambaje batere tibi kumbe nabasaje bono nchangwa tera mari ya tatu ilinta iko tera mpesi yo ayanda tatu kubwati ngotera abongo bikuona karaki ogotera nkole gukoro kuna tama ngwatere tama yoyo minto tama yoyo ngakiko kwenda tama ibwangame ndaki nkunelia ngo stance tanga no nyore kosenkoro kinyore dora nkuneli bandora kumete tv go ikatobeke hiri ndori komenta kusikorusi ngoro kyomanye dora ake karaka akango akaranga akanga pamintense tomenyete yasarekire vitine binge na marwaire abuchire werorio bonge no bochai byechoirense byo byasinigo byaretire ogokwo konge tamaye wangame tamaye woroi tamaye damwamu tiga amwancho muligire na bagote bana nere ndori komenta osikuruzi nigwete mu bro imuna ko ngere chiga kabisa dio girigia aitata baka nende togende studio limo onjonga ndoje no are taraba isiko no ari imembi yare nyiwete so ogotera mariogi onsi utatika pesi naende kwabugie gita ndi wansi kubugi no nchonga materaya ngaya konyorete ngakimwanje mukaumirana nche niko narenge omwana youth ase kanisa yenguto yes nde primary school primary na iwasomete gona somete mu primary nka bone ka twa kwanda asa matera chi convention etu arenge buna engoto youth engoto youth eya bwate Mwema uyo lenga wa chairman kratiga Mwema mwaboyo no arenge ngoto bona no arenge chairman ya youth na eko gotera require ase na chengo tera ekwaya yengoto naona ari kubiyegita no nchakirete Mwema gakorora Mwema ko bagochikwa ase chi convention na intu no tora bona utonya kubikurwa ekwaya ya tororire nga monto olimbuya no muno gwatera iga nago chora bona aba goika bana bara bakoreki batobwatisi igo bono nche nacho inetio mwaka 1991 ekero mwaraterire ekero barobara agendereire twarenge na ubare gotoe bita twegera elio gochoini konyora kwa tukwana ngora bantu bate konyora kwa nyomire ya ni skuru na renge kwa gaisia gasini nibono gwaka kabisa chips purana chirichia na tena chia ulito chirichia ba murchia basaje bona 91 ali kwanda form 1 ngwanse terende koro muntu mokendo jenga kiye tu arenge na banene torororo una ba aba ayuti mokwa gacho mangana amatera ngoba no nsoerete ntu abwata ugiyo bari gutwe barenge gotomoyo mugaita no nchongo karambu yao koiri mbuya bago toira babo nchonga batatebya bumbu yoko buya bara twana na ikura buyango mbale kwegimeli bari kwigimeli na bagugi barenga orre barenga amatera arenga mwaterete na barabu
Koika koro 91 kurwa bo 91 aterira yonsi ke ni numite ta yonsi gotira yonsi nondo naende koika njengo naende ne gwaka bia sana nende ngokwando konde naende kolino ndo ranyale gwaka ndo rangake narana egita kyara ko ba mbwate rhythm ubwate soro njonga ne pesiara winga ngete naende kwa ina yale ko ba mwanju muligeri enero Mwema Brothers abantu bande mbaro koigure basirire abamu abo basirire na abande mbatigarete igokwa ya Mwema Brothers mutikieti gusira muna abantu bagona ngai bakiete abantu batete kororo kwigena kwaino batete kumanya simu arenge na indi nkimogo koraboniga nyuma totara kora kindi gyonsi nte turigirie screen yawe igorabo bali baturigereti aya bataka message ngari kuira bese nyinge batire gochaga iga ase nambe yeterese screen yawe obate gochaga igote basore na ndo tebe ngayotoro chikurwa ngotera kyote tukubwire kwa Mwema Brothers etubwate channel yonse Materospi tukubwire ya maseyemo onyoro kwigena kwao nayo to advice yao kurukabu nga kikware kogani ngakikware gotakaba bonjonga bakareki bagani enambe yire goragu chi SMS ta chimbwata iga ngo chisoma chospi mune kuguga minaanza kusoma iyo SMS na arole chance kuguma iga ncheja soninde ndemo kuruigesa kora nchente beli onchongo yimbia ke maiga chance kugo so weka SMS yako na unitumie kuja hapa mimi nitaisoma ngosomere na ngo kubugire nda matera manga ntubwata gotera tiga kolera entagete onchonga mangana na mange mbwate ge kogere erigente ge kokune enkoroye simba yes ndage tongere sere ngai kurwete kurwa mangana yo kurwa enkoroye simba ngai harwete kurwa na nenge kiara kogere kurwa enkoroye simba Bwana Yesu asifiwe sana amen umaita malieta nalo goja kwa bakwa kwa kubwata kana nega sikwa nyorka na okora enkoroye simba egondia ire na muziki ikiagara ukora konyoranga ngwetera na lenga lot of challenges ase kwa ya naite ila lot of challenges koinda ase Mwema Brothers na ndena ajitenga pe producer ngo sokia matera yechi kwa ya ao oyo nendo ulikire message yero neko guga ngote nionjonga mwana ali ukwa nara yasoma because nayo montomana naye no totegerete go ikambe kingozo nendo ulikire buya nche chason ndemo kuruegesa sami nyamwaya onchonga no musani one ni mumaete kuru Mwema Brothers nendo ulikire igona batuligireti musani osano kale yandira bano so naende nabete ase sayare ase radio sayare ekaro sayare ya chito songo gata first time ekebindi gekorugunga ekerario kyabanyangero inche nakibwate naone rieteri ninje dirigete ngarika proportion nkobolinga tiganji urate nende nseme ngabori yo mindo eli rock so bone karonte yoga igana korangirwa kore kebindi yes I can do it very well njoto mnyangero no that's why they kumanyanga they do prove wante bilete le munyangero lya rweta se kwende ne kwende ye simba niko yakita singencho yoko umukyo yes kwale kwelita naende kwa nyorero ko gosu oteneine dineine especially kana rugwera chikwaya ko record bona kana ngida producers ye chikwaya ao nkonyora na linge kwaya kero kende ebwata bangina nabagaka kwanyora ng'omugakoro tari kunyara gotera lakini umungino ye biakoraki biagotera neno moteli umya bona yaikire jinga kitoko gende studio nota getumu cyabana kwaya obaire studio wasange ngoto yabalenga bona gari isanire mugako gwikatigara kyango namanyango mugako gotigara goikatu wale questions ng'omungino ne gagenda dimatesa koraki sasa ikiagara abosa ng'omugako uyu itatatolegete gete ng'omungino na korete na tolegete ngona ari gotebanga tigagende onye ne gari tigame ichenene ekubukoria abantu bonse na bali bako jikurigereria na bako jokaraki abako jikotera chimese chiende te gochaga iga ndisi TV mbuya maganete umutureti Alois Okari kurwa Bonyagatani ndisi TV no ndeime ikine chimese chikona gocha igoto basako wana abantu bakurigereti abantu bakumaete abantu bali mwateta bakorwa amasese ba matorora babo kego ikari bari babo singers yeri muna kimwanyiroka singers nere gochikia silent ni njenyeli sana kuna koliginde silent iri kuna bara bache gaiga bono nchonga
nobwate family family nimbwate y'abantu barenga abantu abange muno oliga n'emyaka erenga obwate boneka mbwate 66 years nyasaye tagwanjite lakini ndoje nga nomoko akole ande nabo gosmaili bia ne kiara gia kirake na njengo na gojakere lakini toli bobe 66 inara goja kubekera bibititiri igo nabondo je nambu yole byade nyasaye nagwanjite no ndi kwale kuli ebintu ebyense bibe tango gwachi mwanjo madagele njonga bwate 60 what 66 years istini na sita lakini naboro cha bwate chingurungo na ene yasanga mokonya ngo ikali 90 nonya abantu bagiko 110 nkiayo taikere ndigange nonya 120 kana 120 okole mireme yemia ai tata no bwate family na ya abantu bange babe balenga iga wale umurugi na bana bane ine family kweli nombwete jembwate family ya bana babere umurugi igo nombwete nyasaye nagwanjete na abana bahumbye bale bakwani angali bakwani kuchikali kwani abantu baminali karaba kwani yango karaba soke nakoirili bagabona kurundisi tv ngo kwani ya abalenka gali oyo minto narororo kurukwa tata bakere sari utimba kuligere bakwana abantu baminto aro kurukwa Isaac ne aroreka na umurugi ane na abana bakari nakuru yes nakuru ntoro nabora batorore bano yes na bande mpale town Getembe Joseph Thomas na barandi bane bonsi babere kanisa yaonereri ukwani barandi utarande kanisa nje wono kwanda Getembe Church of God town Busunga Guardian no njonga naja nanyoro naye kuli kanisa ngai kanisa yaire nje wono na Bete Church of God nona kabeire nona kineire yes lakini ndi muno gukina kole muno gukina ende kwa rosi kwana gusuka kwa rosi gesakiao na arachari nanyore bantu baikaranso ko basomi kabisa wate timu ya bana bake agosomi ali nacha ngora na nje na ikaransa magega nabona igo gosomi buya kanisa ne yao kanisa elia ne yane lakini ne ya Nyasaye lakini ne buonere oni je ngodenga kurukwe yana ngani je najeretirwa kwa begete nkabu kanisa inji najeretirwa okonye chinkoro cha bantu ndubwate na kikorukwa kurukwa living gospel the living gospel tuyebwate pranji tuno ere tawnia yes togo korera daraja mbiri primary school igorende karobono na chiete nganganya kuruta oni ngagendaka ingaranga tigangende ne branch egere nanyora chinga kina inje joko sasi mankalia na gotebia banda abalenka edinde bachoini chimessage cyagura abantu bamintondo jingo totegerera mure abantu bagotena tukuroje bia mubegete chisuti jingi bono ine suti mure kara ronjonga karati montono tebira na bwe sogete bia nonjonga na bare mu muromo keturoje bono bakuru ko musaye ntagete ubeke chimessage cyagoja ngo chisoma ndi Joseph mwema brothers no bara ntagete kora gwakira nendo gotera kundi nganjete ku matera muno tumana goche chinkwana ntagete kora gwakira gotera kundi go gotebana tigakorera karachuti gotarenda tigakorera kiagera kwanyiwete naende kwandolire tigakorera kiagera kwanyiwete naende kwandolire ogotero kuna kundete kora kubekira ora iguna goko genda na tigakorera kiagera kwanyigwete naende kwandolire maseyemo omuntu gocha chikwana kitu
karwasende kyagera kwanyiwete naendo gantama karwasende yaye karwasende kyagera kwanyiwete naendo gantama matume munywa mabero boke na matunda bitari koera mutenge na matume munywa mabero boke na matunda bitari koera mwanchu muligeri nago tebinga nkuguchuteria matera ayu amatera ekarare kubuga nare kuigubuya mono sana na eni kagitekero lenkari niguete na kubuga buya niguete na bwate message ire ntoere ruingia kugotebina to base kuna korerege ko garo mone no gotebina nkwa mumanyite na hende bono kwa morori nkai kwa rutare kutwara ukwigene ngakiri tiganda myokora chi SMS ekembuga mbu inchen cameramani Joseph ugamba kurwa tambacha nimbaroche onchonga abuna abantu ba minto na sami onchonga agenderere yoni weto ya kurtambacha seino kaki onchonga timo siria mwema pratas gekogera ekwaye yunengi yate sira amen bitange kurwa mugumo nigweta abantu nabagenda tekoteba tobasiko sirie kwaya kurwa bonyando nyaguku city nere Dickson Kamau nyangi egotero kuno kuyakore onchonga tasaria ekwaya tigakorera na endo koirore nintebya technician ya nonye gwanja nkoirore ekine CSMS abantu baminto bagenda kulika Kevin Migosi kurwa nyagancha amatera yo namaya onchonga bagenderere bayarosi ki video abamaya egekogera chinkoro tikiri koro kabuya oya korukona Kevin otebiro osabire nga hani wendo ya rosi upya bakorore buya mbatete gokorora alibo no mbatete toche nende upya ine request ngagetinga nabo ogojikoye koyeligereri haya ndize tuko salama wageni au wageni wako sawa Efarini from Nyaguku Nyagoterera egetutu oyine Efarini abatana au wageni wako salama na waendelee Agnes kurwa mbuya Agnes tatebetia sarwiti kurwa nyango mbuya abare abo onchonga no mugeni oyo ngakia taligo smile bono rende no igotena bagoteba osmile abo matemba koroche taligento ba ninje pita nyabera kurwa bobasi mosobe kurwa bobasi mosobeti ekwaye inengia airorete karenga kabere ninje Victor ondieki omari amangana inamaya bagenderere mutwa toe matera mange asoboya
nigwete mna bagendere goteba mogendere mutu kero muntu tindaro goteba na no bwate problem ase sema ya matera bagotena nyarete na inde aso obwagare ejine che SMS ito ayebeke SMS ya onko esoma mno begete na nana tebe gento gwateba na nana te nonyo no gotera utagete twagokoa kurwa miruka nyaigesa Dennis Angima amatera yo ntonya tagete abwate obosemia message ngia no bosemia obuya tama tuangame oino mo korwa nyaigesa aguninka seino miruka korwa keroka etwini nyantika na nora kemunto no tore ime ndizi shempapa ntokoroche ntokomanyete mbuya mono nero tebirenga na baba toroche mbuya tokosoka njonga kwara basuma kwara ake saruti na liba korana mbuyore ndebuya inche aperi korwa Bonyando City ngokwania njonga kabisa waimba chao bado wako salama namsalimia na igwete ndizi TV omotureti aloisi okali korwa Onyagatani naonde ime ya ndizi tingosuka biamono mwanchumo ligereri biamono Onyagatani biamono pongezi kwa kazi nzuri mnayofanya hizo nyimbo bariki sana Nyanguru FM from Nyanguru Nyanchwa na familia yangu tunawaona oya gokuwa nakoro kuna pongezi tata betire tare haki kwante birite wante birite liao na line into to koigubya toteba Nyanguru ukoro kunyarebe ndikene ende message bia because ndo chimbia kwa yebeka teriko na chabese nyinge nenye pongezi kwa kazi nzuri fanya kazi hizo nyimbo ni nzuri sana tatebe tiri etalia message yoko genda se TV ye itere gorabwo obeke message yao na endera banko yesoma muno jebegete onchonga message kenda te gocha yes watero ko tena karwa sende ikiagera kwa ndoche kwa nyugwete na ende kwa ndoli ngi mwarengerete karwa kotero gose to igolrango gochime ko garatinda ikubuya ngi kwarengerete yeah manyete goteba balenga ekero nyasara iche kwana ne yo sangi manya ndo ateba nga peke ichukwenda yake korangeri bitabu ngoja ko matebinga nga kitabu monene ngaroro kitabu ekikende mangana itaiyo asinya sae to gotino ju komotebi nyasaye na watu murubulioye ekerara aje gawo kaninga karwe sinde kiagara kwanyuete lakitokoletiki Tonkorreti aliatagete mnanatagete gose mune kanisa yatagete kiagera na bange biblia gotenga na bange baratenga no murandia na arenge na baratenga njonga na ireta bana kwaya bange ngaba produce ya matera umonene no gwendo kondorama bira ayitaiyo inga gwakore mirimo gete menene go ya nyasaye igana igana lakini turakora lichikuri ya nyasaye atagete egero nyara ko mochoro ye na watenga mbaro para jago tebunga karua seinde jetingore digi tinkomanyeti ae tata Yes. inga kiro chonchonga ko irie kwa yambiyere Kwa mbiyere yes challenges nchiko barankenge kiagera niyo konyaranga chinse chinde bantu mbari ya mugonsi tuche bantu ngweri bara abantu imbarare yeah ono okobareta amo nawe ko ba igasi yake igora kinia sama ngani kwa ya rombiyere na inde ntoka ndete konya kubanga ibintu binde bwene mwana gwetana ekora chikwa chinyinge kero kiaterire ekora nimbwate example mugako nagambete kina gito I'm sorry ko kwana CTV because ikitari gento kibisegete mugako nagambete kina gito kana renge kwa yekor kumatarora agatugambire kina bya sana baka kagesibura so inumu bwate bine egora chikwa yichinji bwate bine binge osemura etana mutaka undaira matera mange undaira make undatebe chibese chine ne koire chinyinge mwana gwetana ine intwe ekere into kiachire ekwa yite twe na letiga onye into kiabeire igo togochari turase obwamo kiaretwo twagekoreraria twagenda mutwe na anda oraigwa mugaka Frederick yes etwa na lete system ngene into kiabeire eto kumera tate na tumera ndo goikororo kero muntu kwane into keria twanyora lichibu garia twagekora twagende onchonga bona abantu bamino basirire bamwe ma brothers libageli notake bantu bande bali bagotera bachiche oyore bya firia soro gose nabo kolitego
Ekwaya yaitu kururi muchakana muna nagotebia iko yarenge esubogete asondi bwensi otagete kujoin kero otagete kujoin abagotega nitagete kujoin ekwaya kwariga lirube ligo yani gwe komitire nenga otagete kusoe kwaya iyo yaji kyasomanya kirogo nalira se kamati nabatebia omuntu narauri kireiga otagete kutojoin basi bamanya kumurigereria baburia nabwate inkiabwate kiagra narao rate manate gotera kinto bwate ke gotera kwanyora ngana bwate ke uyo kubugia maite tari bonse ba kubugia buna bono ya kubugia na gotera. That is a very big talent usangia bantu bande batabwati usanga onyo no kubugo karabu gibuya onyo no gotera gukara terapia igo twamoreta na era twamuburinga kwatebire no tagete gochoinia mwema brothers ikwere ndikyo gokora ase chikwaya no moyo gwere ndikyo gotera ototebia goicha okorigwa interview twamuigwa na haro no nyore inse otokomoreta egero oegerigwa osirwo gendera na geko era no nya ririwa oyo mindo samya gotebia twari kurigereria no abaruani twararenge kegungeraria geisa kuburugeru bia ina kegenderere yagera twamusikigo just turange twamuburugera na robo muntu igonde bwensi otagete kwaya no nyamboniga na bogocha no ruo bogere no ruo arali so long as no mbona nimbo atu Tanzania yo monte ngojali aje ko tujoini manyete taunia aje ko joini mwema brothers ngomate karibu boni gando bwata bantu babere ba joini timu bwangoiga eke after mwema siriri ndo bwata nda banda bageni bakoleki ba joini ti no to na baro igori bagandire murango igore wasi nara kombona mwema umwabo mwema uyo mwabo sirire nero monene gosino nchongo monene moirane lyango liswali yes ase nka jeito ndatebe ase nyumba jeito ko twalinga bamura batatu nalinga omonene oriko kwa Johnson Nyaberi arabo yo kumubwatia mwema mika mwema alavu yo kumubwatia bo mweli ninje Frederick Njonga bono mwema na atangete gosira nero sirete 2018 ali mwema asirete pole na Nyaberi na asira twa mweni omutinyo erete tariki 11 pole so bona sekurwa singa jeito ninje ndigarete na anda kero mwema asirete mwema nero kabiro munyakero bwe kwa ye myaka yonse abana kwa yaba bagande binga bona nayo kwira libagalia ya your brother ngabakani ya television ingire libagalia my brother bona my brother ra ngozire ke vindie bona tiye mundu mwakoreki arake bagande binaye twachorire ikolende nende ngabwate kule ne mwema bona ninjo mu chairman no ye nero mu chairman ukombwati mwancho muligereri mwancho motegereri oturigere tinkari noroche gaiga Fred Kyonjonga konyoko mwema brothers abantu bandi bali ko ngumugando nga mwema brothers mbayo bakwite kare egarontaba maite batena ya mwema brothers okotera nkuri nende basokiri mbara ko koranga nonye basirete bakaiga abantu bamitu muigure nga mwema brothers nero mbake bali barurororo babere bagotonyora nakolenga nemiro beli Nyasaye lakini ndobwate mwema brothers onjonga nwara na baragenderie kwa yeyu buna tebire bono onjonga no tagete ko chikosoke gotera konde osogwa sokire gotera konde koya already ndobwate matera twa aramaya tutararusia studio lakini ndobwate samples chavo nere volume turatebe the latest no ere sune kamate as studio nikito studio Might Records igo wango sokali muyeiwe amatera narega igota begeti chibi chamange sana ega konekyo gukumia amatuko ayaerire ira alieden tama bibe na yanda mange ntaite koragenda ayo begete otabegeti chi video ndacheso komo urantereri kabisa mogotera kabisa agaiga motegerera arigiri na buri naye mogotera ibita bita yombegeterio mbabegere togotera ukogoteba na timaite nkoro kimwanji tasa matera nyangi enchenu entaite kwenda sogotera ku nyangi enchenu maseyemo ngobwati bicha bono nintu okoraria muram bugeri kabisa mura bwie soro ya ono eteyo na yora tera pesi kabisa nenje mbuye gento gete nkobugi no mongana narorari nere tin komanya gose monu kyo jogotera ngomoreta ngora chinsa ikumia tebenga na kiacha na ende kayar kurwa entaite kwenda sogotera ukogoteba nga onchonga tebenga kwata nyangi enchenu lakini njitali kora kuna argo chakochora nargo chakoteba nga
mbugiri gotera kote na matukaya na mabe ose Arieten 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 video kore video kore Kungole video. tigante bie technician yani digere gotera gukuna Arieten nyangi ka bwatani wa ekara kwabugire mane kuirana mbwate chia SMS chiao ndigireri nkweli baga ntochitobeke simi nare bakolikanga isimi otango gwakira torunchunge yema seyemo ntitobeke simi bono tokuna kogendera miro binegenderete chi technician chigere kuna korosi bindi bi simi matukabira tatoiga ono kubuna na bwate simi yao wate wasukurukurwa wasaba gotera asaboniga ndikire SMS nyesome nonyo goteta gotera muna bande bate natiga kolera gokoirurande nare wasabirurio karioka baminto gocheza toro gotera gutiga togenda sogotera kogotera Arieden kuchieswa tomana gocha nene tokoretera manganandi Arieden kuno gotera kuya sana gwaterete chingaki kirichia chia itire ndikwa bega togotera kuna gocha
Ingu kuyo nchongo minto na kaigure na igunga kuirukande keronde mwisho moke menyetari kiptenden alianga na matrora na kaigure muntu getore kuna magoi sa magoi kurwa ga akabekire radio lirikale radio njalengera izi sanyo bono akabekire sanyo koko bono abegete etebo radio kasi okuba taiga naenda utarendeti ekori karatasi eri ogotero kwa mwancho murigereri mwancho motegereri otorigereti kurwega Ndis TV oyo no muga konchonga Frederick Mwema Brothers eri konyoko igutariende nereye enero Mwema Brothers nero tigarete muigwete na bamwe abo ende kainga kekerera toke nimbareta nebita studio yetu munegende kuna koroswa korostre studio ndari to kwaka live because nenje na banyugwete na bango tereri ugete tigatora enda somo timoko kitage kange isano ikomiga tonywe gekombe kia maji tubone kuirana ngumatera mbwata mange bali basabira matera tobe tokoba bali bagatebire na tobabugiriri tigakorera na ende ntobaye tigatora enda somo timoko tubone kuirana na ende tobamanga maya Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakubonekera undekerene nagukurengera chibice chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Mambia yama tuko yiwiki guchakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Muna botambe toko chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukuri goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe manjo morigeri intura gotika maiga imana intuna to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuri yao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire ige mineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao keri wa spiritual surgery yo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhia tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwa nonse simole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unturirie imeya Ndizi TV Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap
mbabwate cha Chibot buna chiria cha Chipsam na boigo MDF boigo mbabwate cha Tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha Granite Marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenege tesini kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Subatyo mwekungele talya ye Mariamu. Subatyo mwekungele talya ye Mariamu. Omosigete Nyasaye na komosemelya butambe. Omosigete Nyasaye na komosemelya butambe. Lyabo Yahudi narenge. Omosubatyo mwekungele talya ye Mariamu. Omosigete Nyasaye na komosemelya butambe. Omosigete Nyasaye na komosemelya butambe. Kama bwanga mkono unde dokumenje kwa maana kama kusema kuma na kwa Musa Yusufu era kamoriera boko senga kekata monyo muligiriri no manyete nga mirogerie ye chikamera chi nabo konyora yanyigera sinini so otwabire twara naragoteba nga ntete gosoma chi SMS chino kugara ninu nabama na muri tusome chi SMS chi amotana togotuma tibali gosoma inere gastole gaiga goika togosomere tumana kubekera matera ngoira to tujia matera yo kana kurogotero kungo bekera gotero kuna tama kwangame ngoja korase TV yao obeko kotegerera kugosiseni tigasome chi SMS yo yakoro kune twin korwa nyan twin nyantika kurukeroka na noroye na otole ime I5 shempapa oine twin kurukeroka na endo muntu ndikurwaiga na endo kurukwetu inyantika abanda ababwatani gose batebani etwini kurukeroka na ende twini nyantika otebirina that song is good nebwate message pongezi kwa hao waimbaji waambie watembee mawawa pasese ni abantu osemba toleke oya goteba nkorunyi mawawa mwende ororo kanisa yemo imurachore muterera abantu panyoro gosesenika igonere ni request ya saber kuruma wawa ekine chi SMS chito chikona gocha chi message chito gocha aya ligeli TV yawe igorau inambe inere yembo atega to soko to mogocha se yane bono ndimeti no ngakira to konyora bono yi studio re igorau nter kuna gosoma osono gotete ngosomere 0792 192 834 inere namba ito nende kero kwenda se YouTube o tweet ogotonyora at news in this TV no ogotonyora ai otoronsipi ase chidis cheito chiri free to air no tore onye tora tororagu kwarure kwa somosani o se kwenda somo chirani yao kwarara TV kendo sachi ubatega sachi ndise chichegabu otore Nyamira otore Kisumu otore Nyami otore Bosongo otore Keroka
ATV ano kubwate free to air no tuli igo omwancho murigiriri ngokoretera tuli mirogeri yospi ngokoretera tuli bio bio oncho ungantete mbabuliri swalire iga ekoro mwancho murigiriri narigiriti na nategerete bono muna muriga ngimutete kuchigokora ase amatuka ya mambi nayo mwaga na buliri swalire amatuka ya mambi ni swalire sana ega situ gero burandia yani burandia wetera matera yes ego tubuate umuroberio ng'onyende nyasato konya ntutagete kwa kubango mochango kwango iga egero tutagete konyora ebyombe bikongu noroje bino yo tutebirwe nya mawawa hata bina mogendo mubeke geti kabisa murabege kuseti mbaje ta matera eino muranderia abantu banyoro goseseniwa ebyombo tuwabwate byagotire tutagete konyora ebyombe biya ebyombo biri ni chinguru tosoke na birobio tobe togotera weta ando nsa stokurangirwa ntore free buna bono kurarangirwa tore no naba chikanise cya baisirie mbatu wanje tene n'abantu abayabale kyagera guturangirwa bale twagenda chikuruseri cyabo twarandiringa na lita rogwetera za matera so ntore free ne ande tukane titonyore byombe byo natwatebiri n'abatebiri egera tosoke tunyara gwikira abantu tunyara gwikinchi so igone njire ya moyo goteba nga kanise kurukwestie kanise kurukurutrani kanise kurukupiechi kanise chonsi ninda inchiri chikorandi lakini na nakorora ngentongere nta nakorora kabisa kora tinko ngainerli na nakorora STA bakugenda sesema ya katoliki kwa kulibaga toiso kutwara mutindo uyo munabona mwayo ansire STA bansire nigira bengencengi yangaki kanise ndeki yakire ya kulibaga nonyemeroberie kanisa kereme kongwase ige katoliki na barabemba manya lakini nabo bakwe kuri babakwania abantu ekore kanisa neyemo turusi engenjeringa eyen katoliki eyen PH eyurutura nabono kusito cerere abantu babwata mangana chiskuru chetu talibo ngotali mo katoliki tuliko anda gosoma skuru eyo lakini gentike serikali njagi onjura rero mwari muonde bwensi we skuru ende yonzi nabako enda ndo siakoreki asomi lakini mirobiririe kanisa ere skuru ero no ako yetiga mune koreteke unere so ingenche ibako barangiri ndo jana nengenche rengi yankyura advice chikanise chile wele egenda ngere gwakanira abo ndagete tokirigeria yake intwe mwema brothers chike crusade jaba zidene nyingi sana babiri bagoturangiri tokogenda wele no ntamanya ngaporo bunkurangiri kuba enkurangiri kubale karokende banga gusana abantu babachaye batari kubarangiri ikiagera tinda manya ebakurangiri kubanga gose n'abantu babangete batari kubarangiri porobuti kwa baikira makoso ikiagera nguturangiri bale nonya nkurukarabu kuruna twajagite kwaye ngubarangiri bale nguturangiri bale twagenda tenya sole twakorete crusade ngiya sana mahata nya sole nyakome mahate yes twajira sangange nyasole ine praise kuru nyasole nyasole gotwese kamara kanisa nero kuru nyasole ya SDA twagenda tukakore crusade wiki nyuma na ba SDA walifurahia tulifanya kazi nzuri last was it last year mwisho mutenyo kumna kabere ntwalenge umugonjoro aba SDA baturangirete tulifanya kazi na chirioro ninkyo gotebi naigure kibono waterra matera ya makoro na endale smoothly ara mororo inkyura teya batelia bande ba gotera matera ya bono matirikale challenge kikwar konyora now igendo ndateya bateli balero take time korosio gotera na ende rosio gotera kurwa sebuku pe agaro mutao kuririo sanga message ye ne kurwa sebuku abateli abange asitwaikire gusasa baikire onkoranga gakorosio gotera igenda kurigine ritme yo gotenga biya igo yo gotenga biya orosio gotera ogolire lakini okurigie message so gotera okwo yabora igendo nda ngo advice abateli batambe ngeringa sabanya sai akwa message ekero kwa orosio gotera kubwate message nkobe gotori chinkoro na ande komenye ase music amatukamanyi tata musa oyo na matukalinga mwali kokora masoesi ase kwaya ino amana kwenda ko record mugako ni metare ko bakori masoesi ero ngoli mwali konyugo sino buko mwali koli ngakia matukalinga mwali kokora because rero abantu bagotera igamambi barosi bakora track recording riri kwari ko ansere igoro wakorera raria matukalinga mwali koira mwamano gotera
Igora ari kubwatia amatera lakini tware kogenda uanga so bwangu me practice tware kogenda mono mono abange tware konyora libaga chinsa cia butuko kera bandu baruchigas kwa ita abange barenga barimu abandi mbarori tware nga banafunzi ngakieria mware koganyana bone tware koganyana twari yase twanda mogoroba twakore practice maria matera korosibwa twakore practice obutuko bwaki tweka nonsa 8 saa 9 abantu baenda kurara igo nkwenda twaringegeka twamauchiko korekodi paka tumanyanga matera ya chire unatakeire abo chambu ebyombo na mang'ana na kiarosiri na mariu ya beire bas toma kwende studio igo tali bwango Didi studio ngaikwa chete studio ya Intangani. Yani Intangani ni Itielio. Intangani kabisa ni Itielio. Itielio. Alafu tuachile studio chinde Koru. Nairobi kwa chiro Andrew Crawford. Alafu tuachile chinde ntwechete ende alinge Sansura. Ndocho mugako obiri Clement ni jemulete Clement yo ino ulio gatena kango tara kaumere nyambu era maza ko igoro maene imorete nero mwachiro mubiri tugakorire gasinere na inde matera itamange nero nyarosete nero gutukugerie keyboard ngakiria no biri ni manyete no ene matorora matera make dia lenga igana betega kwasokeria matera ngosokia lenga matera lakini matera composition ya matera chorus kwa matera tuarkora square seria kwaya tu banyene oendo basokeri era bono oendo mwende studio tuande studio tuatera nerendo tutugirie keyboard biya mono nagachaga tuare studio baadaye yes onjonga watigire kanisa bono gose nero tete ko enderali kanisa nende ni tige kanisa tingotiga nore kanisa nonde nero tete ko enderali kanisa tege zote tine byombo ndote tine byombo okunoko kani kwae tali ndisi yate wonte nga mami ne byombo ndage toijo njonga na maguru kurunga kwagura goja toko ebyombo gete gon kwagura kurunga njije baga basi abantu bamino bategerete yote yete ko kwa ebyombo yote ko kwa gita na bao kwa inchitingo kana amen no joba namba yao bana ko kubori na kio tagete yes lakini amangana itausikanite na ndizi ina yao kwabeka ne namba ko baole mana ko kwana mangana inu mna mo kwano yorao konye agokonye muna nyasako leteki nyasara mokonye bono ntra agenda se chi SMS chito ababoli baboliga iganga nara iga igoboli akorokunga nindo chefikio kando nero tebire na mugako iyo ne menta ayene menta yae ekero tuarenge ragogo mugako iyo nere tuar kubwati amagoraye uyifikio kando korwa kigogi no yondo tebire ni Anna from Moge ni Anna from Mogesa, pongezi sana onchonga nimo maete nyimbo zake ni tamu sana, endelea na huo moyo. God Amen. Bless you. Amina. Be blessed na bali getega iga. Amina. Ni Mama Saron from Nyanguru Nyakoe ward wanatubariki vizuri sana. Waimbaji pongezi. Oya kuna ni Mama Saron from Nyanguru. Ako tena kwa muparikiri sana. Chomo na Josibini watching from Mosovet show iko well kabisa. Oya nguru Mosovet. Amasing good choir, voice nzuri, sweet tongue, video yao ndio tunataka walete aitoki vizuri. Nani bawate ne ye ebata itoro si video ne matoke from Bonyando. Yako kuna matoke kwa Bonyando ako tebe kwendeche. Ni Vincent Mogire from Egetonto niweke songi tigakolera. Songi ngoje bekande ekora ya sabiru mono. Etu inyantika songi sao siko nzuri. Pongezi kwa mzee watembe kila mahali sio maua peke yake. Ikono hiyo tena ndo tebira mutale kirasi. Chi SMS chi tunje ntoko cha yoko tulikiraga na esoma muna onye begete na ende na bongo tebyo nchonga no goteto gotera
ogotero kwa goteba tiga kurira gwasabiru muno technician egotera oku gwasabiru muno tiga tukwirorera rimo asenge ncho abanju bagusabire tiga kurira tiga kurira korora na kukwa bagoki ekara twabekira gotero oku tuirane onchunga ntebi egentago chigokora mambi antebi ekwaya ya kiatete koyorosi no mumuroyo aende mubori riswali geteriri riswali nengo mubori elimo igoto kuirana aina nikoletera mangana ya maya gaturabe ko gotero kutiga kurira mwanchu muri na gotebina kragwa sabire gotera togo kwa emase na kwa biriko kugusaba ege kugaraga alia nkasimure na induturaiga ni numogo totebina togo kora matera ye kragwa ya rure go chaga igo swa tumire SMS yao muna bono gotera kuntu akobugi na ende kuiruri na bantanga batano twakubikire ngatiga kurira kugara nkwa nyigwete na endo kandora lakini tukwabwati majigo akoreteke kwatebetigu ayarike SMS go chabu matera na mangara gochia satura matera tokurwa news gochia satura matera na endo muswati na rora na ere mubona nkia cha korama gaikana studio liende
naende mwebereri ndore na next week ngochare gaiga naende nimbwata mageni gete ngokoretera igasi nini onchonga egwateba no gwate family family yao no muri kanisa mogose na barabu bakonde kore family jina roreka chiko genda abande bakonde kanisa ngao wakogende ngao no mongino gende ngao egente kina bora urakembwatse family yao no ere kanisa gose abana balisiko bia mono konyarekanere una watevire wasangie familia mongine kanisa jorra kogenda abakogenda no mogake kanisa jorra kogenda abakogenda kolenda se familia ne sai nansiniti kogero mongina autokogenda kanisa yemu yugo mongina ne kanisa yemu dogo chinere garo mongina we kanisa na bone kanisa liwa tonyora gari ono igoindo umwarimu na mongina nero mogaka we kanisa no mpasa naro kitali ngoli kulia rero ntagete otebya abakristo nikyo gotera kyo ndi uratasokerio gotera ebiche babere bagoteba ekora batebe na ubeke chibicha ndi uroche mbware kyo ragende gosimbwango kyo ragenda soko babekera chibiche ikinya gote totagore chiri chinkoropi obeke suti na ende kabisa no begete getenge kyo igo na endo pakorore egenda tatakora batebe tangani ebiche ye moroche gorabu igo yabege tuwe engakiria ye chifisidi angena enga konyore DVD nyene boniga tegote igere very clear teriko babuna bono mo yumoro chabo yabege tubuliri bobe egenda nte tukora promise ri tangani shem papa inchenkwe bicha ekwende CD yeito ere DVD egere ango bono ne rwa chiesa gaiga ekoro kibicha chitu mna tole so kwa yonjoro to kayebeka yabege to DVD igone tumuligeri kwende ine rosri na yonjoro to kayebeka buya era undiende kratogocha kongare mbabekire gaigabuya eye barose tiriri angena nu maiteka maiteka ngote nenga kia nu nengo ngaki nkoro igo kwambwata ani angene ngaki ya nu igo binte bibya ebikoro one binte binye byakire turabeto gukubekira se screen yeto gaiga tobeto gukokia tobeto gugotebya mangana mena okoretera matera ya maya ni maita bantu baminto motorigireti na remese chiga yo monta onde kurukonge na ga kini nkomanyete ngara karoli siko ole smart na maukwa ba smart bono karatiga tiga tokenda so jonga chikama chese mesiri gira jonga nyinge yanso be chese mesiga igasrini oyakuru ku juvenalis mboga kurwa nyame miso mbuya mono ase amatera aino naenda matera yonchonga nigabwate message message ro rengia oino akoro kuna juvenalis oyakoro kuna chob gechiko chob gechiko umusani ugesami sana abatebana onchonga nimo maite gekogera ekerona renge kigogi nko moranare onchonga igore ngo korange kigogi no yoro kwa Peter Moenga kurwa Sameta kakia matera ina mayaka muranche ndizi mobe moko beko morobero kerenga ki na motebie atoretera matera iyo Sameta niwete no bagoteba oyakuru kwa nga John Moragu kurwa Kemera tebio nchonga atare Kemera esie tu amware toli morisi tata abalisi mbaro no mukresto tikato chitoboria balisi to base ko chogo chiko nchonga morisi ko ikalia ko na tata ndo kwanza ko bange kanisa tikato chitoboria balisi achekemera bia mona singe chichi mese chino bono nchonga muroberi kimubwate no mumuroyo asomo elio ntubwate miroberi miye sana nago tenga ntubwate muroberi bwo korosia mochango egara tutwali byombe bia tusoke na birobio tutatokore inchiri eye buna bari tutanya kulikora oyo nde kare yakara gukwana nga yani Joshua ase Biblia nkoro yakara gukwana kerale 8 years inga gonyi wete inde ne chinguru buna liria kana arenga 40 years actually na inde ndatebenga boniga gonye iwethe nda kora magana ya matera mono wetani ngakiria na rengo musai so omoroberio bangete kurwa iga ndis TV yes ne ringa ni gotete gotera
muna ageta no gotero no yugo chiko kumambi no yugo kumambi no yutane gotera rinde oinoro murobiri bwate oinoro murobiri bwate bune ng'ombe yaume chumbi konyira ngete elie kore egekora konyira ngete mwanju murigiriri kwego no mugako pado ako na nguvu nabwate kimbuga mbugo baretera kimbuga mbugo ekemo erinde atere munoyu riugo chiko kumambi yes akurira nimero biri nyasa moire afyengia akamotebya gako yebeka amatera nari gaiga ari atabwati kibicha ndagito enda sogotera kogote na gotera kogote na okay ngoro kibwanjeta enyangeta deraba kenyange jenu ndete ko kubugiri gotera ko kunyange jenu kubwati bicha lakini nari kwa street clinician yito akobeke standby aba muraba barantere liboka bono tintagiti bono kubarararia sikwene ndabarora mbarore screen yali kabisa muna bako kongonda kabisa enyangi enchenu tomana koirana chisa cha news chisiro goika chigoika to ake news nende tuirane gaiga baletro musbati na raiga momorore mokong sana na ndi tima iti monto mondare tareko na mburigiri amatuka mangi nere ni mwebere liga chemoreta momorore motelio mokong tini ko bateria tariae ndoro chendete masisi ndondete bokono ndongende kigogi town kwa yeli gorukunga kamanda ndondete Rebecca Thomas ndondete babo feni bone kona hasi gotira ndete matorora ndondete chiabo chikwanjira ali cyabanyamache green ndoro ndete kwaretera ndi kwa yaiga kwaretera ndabantu goiga bali mwaka igure ngende eliko kuna singers nere nyameri etali aliko siri kwende singers kurwa sigete baretere einere mero bitura bato gukora kisa kitu ko cyakra saa 8 iguru twanzire kubeka materayo abateri abanda bakorona baramuto barete ekraba banya bakire babeke gaiga bakoro nabanya ndorange competition yabona ngakiyare ababakoro message kibabwate ababanye message kibabwate tubabekamo barandiritiri ya nyasaye keninge yabona gitigare taiga no goteba ni biyanga mumbo cyari tuwakorere tuwaberane ase twagosane tuwaberane amatera na arengenjo bali bakobwikisani kiri kinde torakana lakini amatera karono ene karoraire kokobekare muki nabona nanyora sagira gotana ngobugiara amatera igone ngenchirengia so atubeko muki obokristo bwito bogendere tetokobekera gotero okwo twateba kubwate audio bone gasi ino nino Uya mwana nyasaye azogotonga omuntu emirobero yao ondetako yetanga Uya mwana nyasaye azogotonga omuntu emirobero yao ondetako yetanga Aya nyasaye omenyete botambe ebirane tingagi gokorobe lyabuya Aya nyasaye omenyete botambe ebirane tingagi gokorobe lyabuya Enyagi edenu enyagezikwe amona abantu bonsi Enyagi edenu enyagezikwe amona abantu bonsi
n'abantu bonsi. Oyo mintaze Yesu yotarakole nyangi ibagandirero kwataneliwe naye. Oyo mintaze Yesu yotarakole nyangi ibagandirero kwataneliwe naye. Nyangi ekorwate Nyasaye nigo ekoboleta obuwamate Nyasaye. Korwate Nyasaye nigo ekoboleta obuwamate Nyasaye. Enyangi ejanu enyangi ezigwe amona abantu bonsi. Enyangi ejanu enyangi ezigwe amona abantu bonsi. Enyangi enchenu enyangi esikwe amo n'abantu bonsi. Eine Biblia goteba boyo enyangi enchenu enyangi esikwe amo n'abantu bonsi. Omwanchu muligereri mwanchwa olekaria etogote nemero beli nkoreta tole amatera na mangara abu patabe giti video ayabono na ronta gete bono ko ba motisha paende barambekera matera achi video because ni garama ya agubwate message rengi abantu bamitomba gerete kuli ka SMS igaiga tokoirana kurwa se news chinsa chirichito chikomi nimbe kinko ko letera emero beli yo ya matera bagotera kina baretera gaiga tiatogenda so mutimo kasinini to prepare go chia samangana itani stogoja etogoja neke mbugu kirekenene tokora ni gotokogendrani buya mono ase otegereri boino buya nene ntoirane. Osubatyo mwekungere talia ye Mariamu. Omosigete Nyasaye na komosemeria butambe. Omosigete Nyasaye na komosemeria butambe. Mariamu Yahudi narenge. Omosubatyo mwekungere talia ye Mariamu. Omosigete Nyasaye na komosemeria butambe. Omosigete Nyasaye na komosemeria butambe. Momusa Yusufu era kamoriera boko. Senga kekata monyoma karole kanole morito. Senga kekata monyoma karole kanole morito. Omu ya baye Mariamu. Boka momusa Yusufu era kamoriera boko. Senga kenkatara monyoma karole kanole morito. Senga kenkatara monyoma karole kanole morito. Onorende tobasabire motwale chimpwa cho Nyasaye.
onolende tobasabeire motwale chimbwa cho Nyasaye. Basuati benga keye